Maldito ya, güey. Es el diablito ahí en mi oreja. A ver, yo no voy a dejar que mi Abelón esté triste esta noche. Denme unos minutitos y vamos a verle la cara. ¡Eso, mamita! ¡Eso! Te trae de los huevos, Eli. Vamos a darle poquitos celos. Poquitos, no muchos. ¡Ay! ¡Qué putas ganas de mandar todo a la verga y mandarme yo a la verga en alcohol! Ahorita que se preocupe el Abel del futuro, el Abelón se la está pasando de a madre. Te lo dije, esto se arregla así, güey. Bien, mandalo, un cochinero. Me encanta, Abel, sí, sigue allá, porque tus pérdidas pueden ser mi ganancia. Elizabeth, ¿qué pedo? Abel, ¿quieres jugar a la puta? Te voy a enseñar, que para eso tengo doctorado. Yo quiero. Y vas a seguir queriendo. No sé si quería que me molestara o qué. A mí nomás me está poniendo más caliente este pedo. Mira, Abel, quién sabe y te estás perdiendo un trío por pendejo. Que te lo dé yo, Inés. Yailin, lo que no es para toda la vida, es para toda la banda. Ay, este gringo está divino, está riquísimo, se parece a todos. Me aburrió el puto güero, me aburrió el puto güero. Veo a Yailin bien entrada con el gringo. ¿Está duro? No, mames. ¿Qué pasó, princesa? ¿Te bajaron al gringo? No habíamos hablado y esto se tenía que hablar. No quisiste hablar al principio. ¿Por qué te cogiste a mi amiga? Dice que cogerme a su amiga, que yo no lo recuerdo. Entonces, como para seguir la fiesta, pues les digo, va, no hay pedo, te entiendo. No, güey, no vas a encontrar una morra que te ame como yo. Para enamorar a Fer Moreno necesitas ser un pendejo, pero un cabrón. Y Robbie tiene todo eso. Después de habernos agarrado así un poquito sabrosón, ahora sí, ya vámonos. Me urge llegar a la casa. ¿Cómo veníamos? ¿Cómo veníamos? Es momento de irnos. Carajo, güey. Estamos demasiado pedos.